chetu oka ang maya ka kam chuak hi min lo ngei thlak sak vela ka ti ye tinge khwa nu hian tiang em a lo duan bik cheni I om na huna piang chu amoi em vek sil chu ani ber hi mo kamini isak mel ka ton ni atang khan he ka thin lung sak taka ka ngei chin hi an nem zia ka hre chia inui mel du om zet mai bidangin ka thlir lai an muang ti hlau taka kil khata ka lo ni pui ver te imi zia dom takte ipian moi em mele isak mel la sian soi ang me dom te mol kha kai valtan chuan thlinin avahar te lul em mi chen khat te chu sumle paya tele lir thei man to taka te an lung oi mea ke ero khwanun asiam laya sai lungwara telem ni ti thei hial khopa duom nangma hian kalung oi em sia ral khata changa inui mele ichezia kalo hlimpui em te hi shiala zong heti em ka du ta che hi mindem ka ringlo isak mel ka hmu lo chuan ka anuam ngai lova ma se ka hmu chela hian ngei na ka hrelo le loisi inuna minung chun ni hi ka duk thu samani a nang le ke hi mi in anni tia kan sak ngal lam ni tur le kan lungphu ne lama in rol hun tur te hi du viau ma ila chu zong ka bei sei ngam silo mitam tak thuruk thim nei hi enge ka va hrelowa ma se keima thuruk thim nei ve chu I moina a ka buai thalo tuk hi ani atop na han dum nu hei hi shiala ka ti khwa nu hian khovel ti moi tu atana aduan che ini ti hi a khovel min ti moi sak vela ka ti ngei mai by Mr. D Mar